Mir komme bei e Punkt, an do hunn d'Carmen an ech an de Pit a sech vill Publicitéit gemaach d'lescht Joer, och an de An zwar, dass mer Éierenofzeeche kënne verdeelen. Mir verdeele keng 20, 30 un der Zuel, wéi alt bei anere Verbänn oder wou et ëm Déngschtjore geet oder wou een aktiv ass. Mir wëlle schonn, dass eng Demande besteet an dass dat fir déi Leit gefrot gëtt, soit vun de Gruppen oder eben duerch hiert Engagement am Verband. Mir kënnen Iech elo keng Foto weisen, well déi Leit, déi wëssen nach näischt dervun, dass se dat dann elo solle kréien. Verschiddener denken sech et vläit, déi eng hoffen sech et, mee se kréien et net. Et sinn der awer, déi et kréien. Ech géif ufänke mat engem Här. Dee Bréif krute mer aus engem Duerf am. Dat ass e spannend, am Weste vum Land. Mee deen Här, deen huet awer seng Scoutskarriär am déifste Minett ugefaangen. Dee Bréif krute mer vu Stengefort. Ech géif mer de Vic Wester ophielen, wann ech géif. Bravo Vic! Merci. Du kanns mir op der Planz, du kanns op der Luft kommen. Elo bleift et awer nach e bësse stoen, ne? Also, an dee Bréif krute mer geschriwwen, also de Verbandscomité, dass net den Abraham Lincoln, mee de Vic West aus enger reegelrechter Schëfflenger Scoutsfamill kënnt. Däi Papp Vic huet matgehollef d'Scouten zu Schëffleng ze grënnen. Merci Bunti, dass de hei bass, du waars och schonn éischter hei, du hues Recht. Esou ass et selbstverständlech, dass de klenge Vic, kann een sech bal net méi virstellen, och do ragerëtscht ass. Hien huet seng Scoutscarrière 1953 zu Schëffleng an de Wëllefcher ugefaangen an all d'Branchen duerchlieft. 75 ass hie mat senger Fra op Stengefort geplënnert, 82 ass e Gruppechef ginn, wëll zu där Zäit haten déi Stengefforter kee Gruppechef. Si schreiwen, Et war bestëmmt net einfach an engem neie Grupp direkt eng wichteg Positioun anzehuelen an och respektéiert ze ginn. De Vic huet dat a senger gewinnter Manéier gemeeschtert. 69 huet de Vic säi Gilwell gemaach an och seng Gilwellsaarbecht geschriwwen. Eng drëtt Krell krut hien um Kongress zu Hesper. Seng Fra nennt en Stuppendénger. Domat hunn ech näischt ze dinn. Mä wann een dech do gesäit, da gleeft een et. Hien ass e Scout duerch an duerch. Hien ass de Kapp, d'gutt Séil an d'Meedche fir alles vum Stengforter Grupp. Fir näischt ass hien sech ze schued, fir alles kann een hie froen, hie seet bei näischt Nee. A wann hien emol un de Kapp gestouss gouf, da seet en och nach Merci. Ma hie verhält sech et, well e gudden Iesel tuckt sech nëmmen eemol. Dat schreift alles säi Grupp, gell? Dat hunn ech elo net, dat hunn ech net, Här Schréider, als Märcherserzieler erfonnt, hä? Dat kënnt vum Grupp. Et ginn net vill Guiden a Scouten am Land, déi net schonn eng Kéier eppes giess hu vum Vaucluse, wéi de Vic dacks vun eis genannt gëtt, sief et, dass de Vic et gekacht huet oder dass de Vic et am Raviszelt stoen hat. Mir aus der Chefekipp maachen eis et oft ze vill einfach, well et kann ee sech et ëmmer nëmmen, et kann ee sech ëmmer nëmme blann op de Vic verloossen. Mir kéinten him munchmol vill Aarbecht ofhuelen, ma villes ass selbstverständlech ginn an denkt een, ouni sech bewosst ze sinn, Vic, hie mécht dat schonn. Hei e ganz grousse Merci vu senger Chefekipp. Mir si frou an houfreg, de Vic als Gruppechef ze hunn. Mir hoffen op jiddwerfalls, datt de Vuxess, d'Stuppeldéier, de Vaucluse oder einfach de Vic eis nach laang erhale bleift, wëll ouni hien kënne mer eis de Scoutissem schwéier virstellen. Mir och net. Duerfir d'Éierenofzeechen a Sëlwer fir de Vic de Moffat. Ech kucken déi och ëmmer Ech wousst dat net, wéi dat do ass. Dir och net, oder? Dat ass jo net elo net. Sou.